Любимое какао. Шел Налить? есть, да, налей мне, лепи какао. Так. Сегодня сбросил Канина Мара. Дайте мне сладкого! Да это вот сладкое, это что ли? А ты видишь, у тебя тут такая штучка, что... Що ж пока не сливай, бо я вже злила, Девочки, это был вам какао. Я вже не здимаюся твоєю камерою. pomachał rączką, ale w powietrzu mija się samolotem z kim? Z Janem Budziaszkiem, który specjalnie tu jedzie.
Jan Budziaszek to bardzo ważny człowiek w Polsce. On grał w jednym z pierwszych polskich ansambli wokalno-instrumentalnych rock and roll. Этот ансамбль называется «Скальдовье». Как бы спросили свою бабушку или маму об зespół Скальдовье, в Советском Союзе был очень известный. Это самый популярный зespół Скальдовье. Называется «Скальдовье». И он, очень, этот человек старше меня. Дальше кто старше. Jan Budziaszek, on wielki czciciel Marii Matki Najświętszej. Chodzi z różańcem, chodzi w tiurmu, chodzi wszędzie na ulicy i mówi o Matce Najświętszej i mówi, co w jego życiu, jakie cuda się działy. On przyjedzie dzisiaj, będzie prowadził rozważania, czyli nauczania, czyli jak to nazywa, во время Drogi Krzyżowej, a potem w kościele jeszcze во время nabożeństwa тоже nam skaże немножко, a zawtra konferencja 2 godziny, opowieść, świadectwo i tak dalej. Очень popularny człowiek. 14 lat назад on zaczął inicjatywę Jednego Serca, Jednego Ducha. Этот koncert ежегодно gromadzi, przyjmuje 30 tysięcy człowiek w Rzeszów, takie miejsce Rzeszów. Jak wejdziecie w Google na YouTube Jednego Serca, Jednego Ducha, to посмотрите ежегодно большой концерт, профессиональная сцена, 2 телебимы, много людей на сцене, 130 особ в хор, весь оркестр, ансамбль инструментальный, много солистов и 30 тысяч, 50 тысяч зрителей и 4 часа продолжается концерт. Это не концерт, как прославление. Все спевают разом с ними. Он этот главный аниматор, а главный диригент и оркестроводитель Хуберт Ковальский. Ладно, ладно. Илья, да? Илья так ее разлил. Так, я тебе потом это, а там суп. Впрочем, между... Я не дотыкался стола, это там. Да, это толкнули стол. Хлеб наш пойдем, дай нам правильно наш, як мы пускаем виноваты наши, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Амин. Смачно есть! Так старался. И что они будут пробить?
Задумайся. Кто меня не снимет? Твоя. Да ладно. Моя. Ты умеешь? Нет. Тем более. Вот это мне нравится. Когда мы станцуем? Браться за то, чего не умеешь. Ну-ка, выйди, покажись, ты не в штанах, ты в юбке. Выходи. Ладно, все, молчу. со мною Бог сын.
się po zło utopić w wodzie. Wyjść na nowy człowiek. Gości siedzi ten, kto nie idzie za światłem. Światło świeci tam, gdzie staje się bratem. Nielimitowaną trzyma w radę. Panie, bo ty jesteś Boga dzieckiem kochanym, synem przybranym. Panie, bo ty jesteś Boga dzieckiem kochanym, synem przybranym. Bo ty jesteś Boga dzieckiem kochanym, synem przybranym. Synem przybranym, adoptowanym. Siada tempo, siada tempo. Raz, dwa, trzy i będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy klaskać w dłonie swe. Kiedy nasz Pan stanie z nami twarzą w twarz, spotkamy się w Nowym Jeruzalem. Będziemy tańczyć, będziemy śpiewać, będziemy spotkamy się w Nowym Jeruzalem. Jeruzalem, zaczynają solówki. Teraz trzeba było zagrać na... Zagrajcie. Idzie dalej. Na tym będziecie grali solówkę. Cały czas gramy to w kółko. Tu by trzeba było zagrać solo. Cały czas D. Gramy.
jest ładnie brzmiło z tą polską super. Tam są wszystkie podziały ustawione, my musielibyśmy zmieniać formę, bo właśnie
ciebie pyta, czy ty rzeczywiście chcesz zostać chrześcijaninem, czyli moim naśladowcą? Pan Jezus pytає мене, чи справді ти хочеш бути християнином, це стати тим, хто ходить за мною? Nigdzie nie jest powiedziane, że cały świat ma być chrześcijański. Нигде не написано, что весь свет повинен быть христианский. Jeżeli chcesz zostać moim naśladowcą, musisz przyjąć na siebie nienawiść i niesprawiedliwość. Czy stanąłeś kiedyś przed krzyżem złożonym z twoich grzechów, które popełniłeś do tej pory i będziesz jeszcze popełniał do końca swojego życia? Чи ти стояв коли-небудь перед крижом, який складається з твоїх грехов, усіх, які ти до цього моменту поповнив, і ще будеш 100 раз грешити? I spojrzałeś Panu Jezusowi w oczy i co powiesz? Powiedz mu teraz. Я не могу стратить веру в человека, потому что я учень того, кто показал, что не можно тривати упадку. Upadł człowiek, to widać. Idziecie w tym samym kierunku. Nie zostawiaj nikogo samego na drodze. Podaj mu rękę i podnieś go. Коли чоловік упав, це бачно. Не йдуть в тому самому керунку. Коли бачиш, що хтось лежить на дорозі, підніми його. Takie łzy mogłyby nawet dobre. Pod warunkiem, że nie ma innej możliwości pomocy.